ริกิริยานมัสการถวายบังคมในขญมพระกรุณาโจรเมียนดอลพระดำเมียนพระเพียอนุพระอังเกียพระอรหันตประสาตรงตราดังในยะถาแต่ปวงได้ประเพยครูอาจารย์พระได้พระองค์เลยសូមនមស្ការចំពោះប្រជុំបីនៃបត្រ័យរដ្ឋដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសពសាពកាលទាំងពួងខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការចំពោះព្រះអង្គគ្រូចារិកាវត្តឥសានមានជ័យនិងនមស្ការចំពោះប្រគុនម្ចាស់ព្រះធីរានុធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងនៅក្រៅប្រទេស គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងពីខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពសូមចម្រើនពរដល់ពុទ្ធបរិស័ទជាពិសេសគឺញាតិញោមចំណោះជើងវត្តឥសានមានជ័យរបស់យើងនៅខាងថូម៉ាស់ថោនទីក្រុងមែលប៊នប្រទេសអូស្ត្រាលីនេះចម្រើនពរដល់ពុទ្ធបរិស័ទបានទស្សនាតាមរយៈការឡាយបន្តផ្ទាល់ផេកមាន ជួនកក្តាភេកនិងមានភេកវត្តឥសានមានជ័យបងចម្រើនពរដល់ពុទ្ធបរិស័ទបានស្ដាប់វិទ្យុផងដែរបងវិទ្យុពន្លឺត្រៃរតទាំងបីសាខាទាំងខេត្តតកែវខេត្តត្បូងឃ្មុំនិងខេត្តបសេនុចម្រើនពរដល់ពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមដែលបានប្រារព្ធពិធីបុណ្យភ្ជុំបិណ្ឌកាន់បិណ្ឌមិនតាន់ចប់សពគ្រប់ពេលល្ងាចនេះគឺត្រូវជូនដូនតាទៅស្រុក ធម្មតាម៉ោង2ម៉ោង3ម៉ោង4នឹងព្រះអង្គ6ងាយនេះគឺសែនតាមប្រទេសហ្នឹងខ្ញុំខ្ញុំតំឡប់អញ្ចឹងណាពេលនេះយើងមិនអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអាសែនហ្នឹងសបឹងធឹកហ្នឹងសែនសបឹងហើយអនិតអនិតតាដូនតាអត់ចេះផឹកហ្នឹងអនិតគាត់គាត់កាលពីមុនឧទាហរណ៍បើយោមប្រុសយោមប្រុស ប្រហែលជាចេះបើញោមស្រីញោមស្រីគាត់អត់ចេះតទៅពេលគាត់ស្លាប់កាលនោះទៅហើយដល់សម័យនេះកូនចៅគេចេះផឹកគេដាក់អានឹងនោះសបឹងខ្មោចយាយនឹងហ្នឹងណាបាទហ្នឹងហើយថ្ងៃនេះថ្ងៃសិលផងហ្នឹងមានអ្នកថាអត់សូវលឺហ្នឹងញោមលឺដែរលឺហ៎បាទអ្នកញោមខមមិនថាអត់សូវលឺហ្នឹងញោមស្រីនិតហ្នឹងបាទអញ្ចឹង ថ្ងៃសិលនេះជាថ្ងៃឧបោសថផងហើយថ្ងៃចប់ភ្ជុំបិណ្ឌពីថ្ងៃមិញប៉ុន្តែឥឡូវនេះយើងមិនតន់ចប់ទេនៅថ្ងៃភ្ជុំតដែលទេគឺកិច្ចពេលល្ងាចគឺកិច្ចសែនជូនដូនតាបងសែនព្រេនណាញាតិញោមសែនអានឹងជាជំនឿរបស់សាសនាព្រលឹងហើយគឺធ្វើឲ្យដូនតាគាត់ចង់ហូបអីដាក់នំសមដាក់ជូបខ្វៃដាក់អីអូសបាយណា អ្នកអ្នកនៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងសបាយពុបាស់គ្នាសែនញោមទីហៅថាម៉ោង5ជាប់សែនផ្ទះនោះហ្នឹងគេសបឹងមសាទៅនោះហើយម៉ោង7ទៅផ្ទះនោះទៀតជ្រូកផងមន់ស្ងោផងសបឹងនំសាទៀតថ្ងៃហ្នឹងងាប់ក៏ច្រើនដែរតាមកុំផឹកច្រើនពេកណាហើយមួយទៀតមើលផ្ទះញោមណាផ្ដាំផ្ញើមើលផ្ទះក្រែងលោដុតទៀនដុតធូបហើយឲ្យឡាយសបឹងភ្លេចមួយឆេះ ឆេះហ្នឹងណាញោមមិនឆេះផ្ទះក៏ដែរណាឆេះផ្ទះយើងនៅហ្មងចឹងកុំភ្លេចណាញោមមើលធូបមើលទៀនមើលអីទាំងអស់ហ្នឹងហើយដូនតាត្រូវបញ្ជូនត្រឡប់ទៅស្រុកវិញជូនដំណើរគាត់ដាក់វីសាដាក់អីមានប៉ាសពតមានអីដុតឲ្យគាត់ជូនគាត់ទៅស្រុកវិញហ្នឹងហើយទៅបែបសុបាយលើកនេះគាត់ទៅស្រុកវិញបែបបាន របស់របស់ហូបឆ្អែតឆ្អែតអស់គ្រប់គ្នាព្រោះកូនចៅទៅវត្តទៅអីកូនចៅណាអត់ទៅឡាយទៅជាប់ផឹកហ្នឹងអាហ្នឹងគាត់មិនសូវសប្បាយទេមុខក្រៀមក្រៀមទៅវិញចឹងដែរបើកូនចៅញាតិញោមនៅអូស្ត្រាលីនេះបើថាញាតិញោមនៅនេះមកវត្តរាល់ថ្ងៃចឹងពេលដូនតាយើងត្រឡប់ទៅវិញគាត់ញឹមប្រាំដប់ថ្ងៃកូនអញទៅវត្តរាល់ថ្ងៃឬក៏វេនរហូតញឹមទៅវិញណាញាតិញោម ឯញោមថ្មអីក៏ញឹមកូនអញហូលោកកូនអញនៅក្រៅប្រទេសកូនអញលោកគាត់បែបអួតប្រាប់ខ្មោចគ្នាគាត់អូ
mạng này qua đó cồn anh lô cả cả đa nè lâu nó khảo vật tế cồn anh lô là ngày sói đấy có tờ vinh sẽ bài chật à lên tỏ thì sẽ là ngày bình á chỉ lòng ngày khai đại chỉ lòng ngày bình bảo ngày khai đại khai phẹt được bột phẹt được bột ឆ្នាំចពុទ្ធសករាជ2562ត្រូវថ្ងៃទី9ខែតុលាឆ្នាំ2018ញាតិខ្ញុំចេះប្រែភៈត្របតទេចេះប្រែដែរបើភៈត្របតហ្នឹងខែហ្នឹងគេហៅថាខែផុតដៃផុតជើងខែហ្នឹងភៈត្របតឬចាស់ចាស់និយាយថាផុតត្របតផុតត្របតហ្នឹងបានន័យថាត្របតត្បៀតក៏អត់មានអីត្បៀតជាប់អាំងស៊ីដែរបានន័យថាវាផុតដៃផុតជើងភៈត្របតណាញោមបាទចឹងខែហ្នឹងឯងដែលខែកំសត់ជាងគេបានចាស់ចាស់ដាក់ខែភ្ជុំបិណ្ឌហ្នឹងឲ្យប្រែតក៏សុបាយកុំឲ្យខំសុំតែឯងអត់ទេប្រែតអត់ទៀតនោះអានោះវាអត់ទំនងចឹងភៈតបុត្រហ្នឹងខែផុតដៃផុតជើងចេះហ៎5 10ថ្ងៃទៅចេះថ្ងៃហ្នឹងបាទភៈតបុត្រគឺខែផុតដៃផុតជើងមិនមែនផុតដៃផុតជើងតែប្រែតទេផុតដៃផុតជើងទាំងប្រសពមនុស្សព្រោះស្ទង់ទំបែកគុំទំដាក់ទាំងហើមមិនតាត់បានស្រូវមហូបផងផុតដៃផុតជើងណាខែហ្នឹងឯងញោមមែនទេញាតិអូនហ្នឹងហើយឥឡូវយើងស្ដាប់ពីសិលម្ដងអាចង់និយាយពីរឿងសិលនឹងតិចហើយក្រែងលោស្អីស្អីទៅញោមហត់សម្រាប់អីខ្លះបយលល្អវាកងពីរថ្ងៃទៅប្រហែលណាញាតិអូនហ្នឹងហើយហើយអឺក្រោយមកយើងបន្តមង្គលសូត្រជាមួយនឹងលោកគ្រូចារិកាវិញទៅអាត្មាដល់វគ្គសម្រាប់ម្ដងព្រោះព្រោះអឺប្រដាស់ផ្លាស់ប្ដូរម្ដងឲ្យលោកគ្រូចារិកាលោករៀងអឺបច្ចេកញថ្មីមាត់បន្តទៀតណានឹងអាត្មាត្រូវពេលវេលាក៏ត្រូវរៀនសូត្រខ្លះច្រើនដែរណាអឺតែអីឯងចាញ់បរាំង2អ្នកខ្មាស់បរាំងបន្តោរៀន10ខែនិយាយខ្មែរប្រយយើងនេះរៀនកុំទឹកលឹងមាត់មកគេអឺហ្នឹងហើយអត់ខ្យល់ឥឡូវយើងនិយាយពីសិលញាតិខ្ញុំសុំសិលហើយអញសុំសិលហើយហើយហើយសុំពីកសុំមិញហ្នឹងមិញមិញគឺសិល5ហៅថាបញ្ចសិលបញ្ចប្រែថា5បើឬគេហៅម្យ៉ាងទៀតហៅថានិច្ចសិលនិច្ចសិលបានន័យថានឹកពេលណាសុំពេលនឹងបានចង់សុំស្អែកស្អែកឥឡូវខានស្អែកខានស្អែកឲ្យតែចង់សុំហ្នឹងហៅថានិច្ចសិលគឺសិលមានជាប្រចាំបើមានជាប្រចាំនឹងហៅថានិច្ចសិលអញ្ចឹងថ្ងៃនេះទេសពីសិល5ឲ្យវល់ឲ្យអស់ដើម្បីឲ្យញោមនឹងបានជ្រាបបានន័យថាបំបែកឲ្យម៉ត់ឲ្យស្រួលញោមយល់ហ្មងណាញោមថ្ងៃហ្នឹងឲ្យយល់ហ្មងណាព្រោះចាំថ្ងៃសិលអញ្ចឹងអាចនិយាយពីសិលហ្នឹងឲ្យយល់ហ្មងបើមានឱកាសហ្នឹងនិយាយពីសិលមកអស់ហ្មងមកសីលកថាហ្នឹងនិយាយឲ្យអស់ហ្មងសិលហ្នឹងមកវិស័យសិលហ្នឹងពួកសិលហ្នឹងវិស័យសិលហ្នឹងវិស័យសិលហ្នឹងវិស័យឲ្យស្អីជាសិលឲ្យសិលជាស្អីឲ្យស្អីគេសិលជាស្អីដល់អស់ហ្មងសោះសិលហ្មងបាទតែលើធ្វើម៉េចប្រជុំចប់ទៅហើយបាទយ៉ាងហ្នឹងបើអាចរាល់ថ្ងៃសិលអីយ៉ាងទៅសិលយ៉ាងទៅយល់អស់ប្រវ៉ាដៃគ្នាមួយលោកគ្រូចារិកាទៅថ្ងៃសិលអាត្មាទេកែវហ្នឹងលោកទាំងអស់ទៅបើអញ្ចឹងនិច្ចសិលសិលរាល់ថ្ងៃសុំថ្ងៃណាក៏បានដែរចេះសួរតែយើងសមាទានសិលពីណ៎ណាញាតិញោមថាសមាទានសិលពីព្រះសង្ឃបើប៉ុន្តែអត់មានព្រះសង្ឃក៏សមាទានសិលបានដែរឮទេញាតិញោមយ៉ាងណាអត់មានព្រះសង្ឃក៏សមាទានសិលបានដែរឬក៏ដូចញោមអាចារ្យវ៉ាន់អញ្ចឹងគាត់សុំសិលហើយអញ្ចឹងមានតាណាមួយទៀតមកដល់អត់មានលោកមានអីទេមានលោកអាចារ្យវ៉ាន់អញ្ចឹងសុំលោកអាចារ្យវ៉ាន់ឲ្យសិលខ្ញុំសុំបន្តពីលោកអាចារ្យវ៉ាន់ក៏បានឃើញទេញោមអត់បាក់ទេតាំងចិត្តវាចា
tạm năng cả bàn rứa có ăn men xong bật to đây bà cả đặt vô rứa bà âm bị sri đại lưu xong lên sáu hãy xong sáu tạm năng vĩnh cả bàn nè nghe vậy đâu rứa có ăn men hạt mọt tha ấy tổng ơ tăng chất vi cha sạc hạ bọt tổng pram năng cả bàn sáu khơi xuống lên nhìn không chắc bị ngay năng tao ở xuống tổng ơ bạn là bờ xuống chẳng sao dài chút màu bọt tiếp bờ bạn ấy nên sửng nốt cái xu thả hai đây là cái thả cho ba sông sơ nơi nằm tia vì chạ sẽ khá bọt bàn đỏ đài là. Cho nẹ tử vót hay nằm nẹ nơi tia ta nè ná bàn bón chả ra chiên là nà cái xu chẳng sông sơ đó là chẩm lái chả lai thả nơi tia có bàn bón nơi vót có bàn bón nè chả là hình thu chẳng dùm hẹp nè chiên màu vọt nó bờ bạn ấy bà dừng dây một tí cổ sáu bạn tịch chiên nẹ máu màu vọt hãy đây cổ sáu nạ sáu về nơi ta sáu ta đáy lý bạn ấy ta sáu lắm về thử bán ăn thì xong pram lắm về nơi ta pram ta đáy lý ai tại kê màu vọt bàn bón khóc vì năng chả ra hơn tiền mẹ nấy nhôm đó nó được bàn thua anh cùng phải à mình năng bàn bón mùi nhé đạo bàn là lớn xong sáu lấy bàn sẽ đọc thôi và nơi tiết bàn sẽ đọc thôi đúng à nên bạn sẽ đọc thô bạn bòn mùi tiền ra hay bạn thoại cùng và song sẽ đọc bỏ bát và song bạn bòn tiền ra mẹ nhận được không đó à về khóa tới cái thử màu vót thì miền chẳng han miền đây tinh tuổi máu bạn này khang cổ sao nặng tiền nè nợ tiếc hạt bạn thừa tiền này mẹ nhận được không chẳng bao giờ đọc pi cổ sao nẹt màu vót đừng nẹt nợ tiếc nẹt màu vót bạn bòn chưa đạt chiền phần xưa đã ăn này song sao mà không nhận lại để sợ lắm nhận được không dở lại bỏ dở lại chẳng xong tam là na có bạn đấy rứ mình bạch xong tam là na thế cái hào tha sạ ma tiên là về là tị sạ ma tiên là về là tị bạn ấy tụt túa hay vì chạ tam ấn rồi bỏ sẽ khả bọt và thì hai thằng nhóm lầm lang và thì họ bảo sát cái đó cho phụ mọt hay ấy thầm thơ ấy sọc khổ ớ à rốn chập đồng rẽ vô sân lần tay một đòn đói vì cha ông tam sạc hạ bọt mùi mùi để khuôn anh thọc đằng chứ hả thà bà na à tình yêu cảm mê mụ xa sổ ra vị cao nạ chữ kim yên lý nè hay năng ôi cha bọc bấy năng ạ dựng đăng á dựng vì cha sạc hạ bọt mình chạm bạch sở mà tiên bì lô của bạn đây tế không mùi ngay mùi ngay mùi dục năng ị mạnh trở ra tăng ị mạnh trở tì vào sẵn dục môi hay ngay môi năng ạ thứ mấy sẽ khá bọt nâng tăng chất thá vì cha đói mình bật bật cần lo sẽ khá bọt nà mùi hay thá sẽ mà tiết nà vì rời tế cứ tự tù dô đói vì cha tam sẽ khá bọt đầy dưỡng bán còn phong tài tự tù dô nhìn thấy ốm dô dô lại bỏ khởi nhé chọc dô lại tù bây bà ra phô bà xô rốt bạc tứ chù sân mó cứ tự tù dô bàn tiệt ghế nhìn thấy ốm bờ nâng hai tha sơn để tươi mà tiền như này cho lấy dương bạch giấy ven ngay với dương giấy sơn pram ấy bằng chữ sơn rứ nịch chữ sơn bình từ bốn yul pi sơn sân só sạ ấy nâng lò xây lẹ đó xây lẹ nâng prai tha từ chẹ phải đánh chân của bà này từ chẹ nhồn xây tạ lạt thảo cứ từ chẹ sở lớp được chẹ mà chẳng nhôm na xong sở lớp được xếp bay đô con nó được chẹ bạc hít thơ con nó được chẹ sở lớp được chẹ này nhìn nhôm được chẹ đó mỗi tiết sở lớp tha xem sàn này này xem sàn và xị vật thảo nó sở lớp xem sàn mà cứ ở cha được chẹ hay xem sàn đó rứ môi tiết sờ chùm rẻ chỉ cương chùm rẻ sờ là đôi sờ bù chùm rẻ nơi khó ao rứ chùm rẻ nơi thủ ly để về màu rôm cay màu rôm sẩm liệm bẹ dương nắng vô sờ bù nắng lục biệt thả đối chía sờ là chẳng thế nhận được pro thử vô màu chùm rẻ cay chùm rẻ bị chá chùm rẻ chật chẳng sờ nắng miền tu được tí nè đau chùm rẻ, ở bị sạt, ở bị chết rẻ. Nhìn thấy không? Dạ. Dạ, dỗ lắm.
dỡ lại dỡ tiếp đây phải dỡ lại và chạm đàm dỡ lại chẳng sao lắm chùm rẻ và chùm rẻ sao môi tiết chia con này chia bài cua năng tổ tổ dọ sao lắm con này chia cua năng tổ tổ dọ sao lắm ạ tận đây môi tiết con này chia cua tổ tổ dọ và đây là sao năng cua năng dọ mình men đặt tao dọ được ót nó mẹ này cua năng dọ bịa thả ta do được ót nó nơi bị cha nà lại đăng thả lo được cọ thì giòn say đó à cọ đó do ót nó nâng à no nó cứ sầm lại cha là toàn bà này bạn này bà đặt con này chết cua từ tua cho bạn này đặt thử từ do phù lo nè kể như thế nào bạn miền sâu xa nhỉ dỡ dỡ lại kể dỡ lại dỡ đào đá phò nâng chân à lấy thua này dây một tí cún này chết cua tổ tuổi dọ đằng sần tớ nâng tổ tuổi dọ xăm nâng dọ cua nâng dọ ắt men bạc cái ba nè mình ai ở ruột khoa sờ ba nè chết bị xét nên chết sờ nâng tay mà đòn bỏ ai thử khoa ba nè nên chết sờ môi tiết bài thá bọc rồi đấy rồi bỏ mà nu phải đánh chân bình này chỉ sờ mũi tiệt, bọc ở đây bỏ mà nu, mình mang gì để sờ lên á, rồi gì để này chỉ sờ, bọc ở đây bỏ mà nu, rứ cái hai thá lẹ rồi bỏ mà nu, cái mà nu cướp lẹ, nhìn em đây lửa, mà nu cướp lẹ, dương thua lập từ lửa ta xây cướp lẹ, mẹ nói nhôm nào, bỏ cướp lẹ, ta mà nu cướp lẹ này vào toàn bàn lửa. Bà mà nốt bà có chuyện gì rùa mai bà sấy bà có chuyện tha đã sấy khúc lẹ bà phó tha đã phó khúc lẹ cho hai đấy sờ đi muối bài chia bọ cả đây bà mà nốt bài chia lẹ đó bà mà nốt được vinh bà này khúc lẹ bà mà nốt được vinh lúc trong bà chuyện thả mà nốt bà ăn miền sờ mà nốt đạch lẹ thấy nhé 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 lẹ nó bà này thả lẹ cả nạc trầm trơ bò mà nuôi nó với thử bạc bỏng thấy nhé nhé nhóm lẽ năng chẳng mẹn lẽ liệm chàng ấy bò bò hòm bò lương ấy năng lẽ xì nhé nhé nhóm nhé ní lẽ đấy lẽ cả nạ rồi bò mà nuôi chẳng bò mà nuôi ọt miền sáu mà nuôi ọt thử lẽ thì ọt khúc lẽ thì để lẽ bò sợi ra sợi cục lẽ năng chẳng đây bà ta ủ thị ho ta sao sợi lưu bình phùm hay chẳng tư lư to bị tẹt môi tập tẹt môi rồi hoa anh nó kêu là sấy đại lẻ chắc ấy nhìn ông chẳng mẹ đấy nàng ai nàng nàng dồn vào đào đã bờ môi tiết còn nàng quy bờ lâm la nhà bị đê nhá từng quy một cam chả đá nữa hay sọ cái thính cái thương chắc ấy kêu ta sấy đại lẻ mình chắc ấy nhìn ông nàng ai quy bộ trai ác lắm đúng kìm toàn lục bộ thân ấy nâng sẽ đã đạch lệ ai chẳng á nâng lệ bỏ sợ đấy bạn này đã ọt cụp chứ mà nụ sợ đấy bật bỏ cọt thì mẹ nói nhận được không ừ cho bạp tầng tay nhá nâng này họ mùi tiết cơ đoàn ta bà dừng dây tới ta cơ đoàn ta rút một tích chứ rút á nhận được không nhận được không rút đấy nâng này rút á có là rút hứt lớp chương thì nhọc bị lươn tích loan sửa rong rút anh nó đạch lẹ đài mến nhìn thấy không mến ạ nó không chắc à hãy đau rồi phúc phúc loàn anh nó có ọt khúc lẹ đài sợ khoa lẹ đài nhìn thấy không ô chả đợi nè chả mơ ngày nay tần nê chả mơ ngày nay lâu rồi bốn lấy nè chẳng nè chẳng mà kì lê xe lìa rõ người xe lìa khá lấy nâng lên loàn bò chẳng thoa nì dây lẹ bò mà nụ hơi nắm mẹ nì dây lẹ đó bò sợ trầy ấy chẳng nè nà miên sâl phải âm ní nè nắng khúc lẹ tai bò ọt sâl phải âm ní ọt khúc lẹ ấy nhìn thấy không ọt khúc lẹ ấy hai đây lẹ bò mà nụ miên mà rôi lẹ chẳng nè mò mà rôi lẹ lẹ cả nạ miên mà rôi lẹ cả nạ đọc pinh dìm mà nụ lọ đó mà rôi bò chứng lục bắt đầu từ lớp sờ mũi sờ khát bắt ao mà phì lẹ
sal pi sa kha bot 40 lẹ sal bay sa kha bot 60 lẹ sal buon sa kha bot 80 lẹ sal pham sa kha bot 100 krob na krob ai chăng na na mien sal pham na nang krob lẹ cứ krob peing chia manu tae mdon chăng ba ne ot sal nang ot krob lẹ tau mẹn ấy nhóm mẹn mẹn rồi hôm đó bộ rán lâu thả nẹ miên sal phẩm cứ pinh chìa mà nụ mòn nẹ miên sal phẩm á pinh chìa mà nụ mòn nhô pinh mòn bắn đấy bà sân chia sal miên phẩm tay ban sạc hạ bọt tại bốn kì hào đầm mà nụ đáy tay mà nụ ban tay bài sập hiệu rồi hẹn nhé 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 rồi ấy dược đo à lẹ mà phây cho bà tại nè đó là bê mên ta sal bấy sal mãn phía rồi học sập phía rồi này mà nu đó là sal mên thẩm bí ban thẩm tại sai sập phía rồi này mà nu sal mên tại muối ban thẩm tại mà phây phía rồi này mà nu hay bỏ ọt sal ọt mãn chìa mà nu tiền chứ định cô này tì chân chân nè ọt xong sal mình sẽ lên mà nu ọt hai sẽ đạp sần chạm à cắt kia hời chạm bị ngày nâng to từ ơi nó nhôm đó toàn trái thật toàn từ vinh dừng tập ở hơi cái lô tơ đồng nào mùi kia và hết ấy à lực xua sống nua ta hết ấy bị bố thả sâu pram ní mình men cao sử máy của bố trả đăng tê bởi kỳ xua đã mới gì sâu phẩm cao bị nà máu bố bố nè bố cao mẹ nè bố bố ọt bàn bố cao sâu phẩm tê nhôm nhìn nhau ọt bàn bố cao tê sâu phẩm nè ọt tê ọt đạch khát sal phẩm này miền du hay đằng tam bị na để du lục na mà hay hay co chỉ chữ bắp rồi bó bờ tê đài bờ tê khá ăn ở vót chữ bắp nâng mỏng cứ sal phẩm nâng mỏng vô chữ bắp tức ăn ở vót bờ đi chia khá lục bình nhát khá đông chữ bắp rồi bó nó co bó lốp thái chia chữ bắp rồi bó bờ tê đài mà đòn rồi khá đông đài anh cộ rộ để nhận nhôm bàn từ tầng ngọt này hai dương thọt từ hai cả năng nông cứ thử ta phải nhắc sẽ khá bọt nâng món thầy ní chỉ chứ bạp tìm mũi mình thử cặp xùm lắp mà nụ tì hình nhé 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 chứ bạp ấy và cặp xùm lắp biệt biệt mà nụ tìm bí mình thử thôi chào đi hình chứ bạp ấy hình nhé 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 tìm bấy bộ bôn kê hay phá đây kê nâng mình thử tự biệt biệt tì bố kê miên mà cha trời ấy tìm buôn mình thử của họ bọc prác nê tờ bình tờ màu tì trời ấy từ tiếp phải ăn mình thử sai kêu sự vắng để thưa áo ấy trở lại cho mình nút nâng mình nút lên vô là cọ lo so cái màu thì từ ấy từ chẳng hết đây ta chứ bạn mình đi cứ vừa men du mà hai men tâm men sự mai này tết con tết phục phốt và ông ta đang làm con ông lốp và ông từ sự đây phần vô sự cọt thay tiền từ để thưa phần to tiết rất để khăn chuyên môn được tiền từ để cần nhìn nhau ốm chẳng bán thầm ai đã cho nên tầng ốc này ốc xong xa lắm mến mà nụ á thầm mà nụ bố ấy khắc có tờ tùa vô phải em nâng tiền ốc đăng khuôn phòng mẹ nế nhau nó khá đăng ngay ốc bán mò xa má tiên ấy bán tờ tùa vô rõ ngày đôi hứa xâm lắp này bà na thì bà ta về đẹp mà lý ca xâm lắp ca mà bạch chỉ vật này ốc bán xâm lắp ốc bán tờ xa má tiên bị bật xong hay còn đăng ảnh nâng chi ốc tờ này bỏ xa đây tái tăng chết vi ắt sầm lấp mà nú hay chứ bắp từ miền chân món ắt sầm lấp mà nú hay mình thử mà nú xong bè sát co sầm lấp miền tối mình chắc nghe nhộn đang đó là bề chân chấm po Australia ní cái sông sao phải am du rồi hả anh chăng thế nghe nhộn đó là mai mới hướng đó nhưng đang anh từng đăng khởi tam tính là lấy cái sông sao phải am đang du rồi hả này cái nhớ nhìn nhộn mà chỉ nói mùi nắng bà na nắng cứ cái miền ha chân bà này là kì kê về khục lẹ khá hài nè nhôm đó tí bí cháu là cầm à thần nia tiền nia nắng mình smart cháu mình bởi dương ọt lúi bạn này cháu tại bởi dương ọt vô ọt nắng dương cháu hay dương tầng ọt khá nia nó phây khai thưởng cháu hay cháu cả nà lúi cho rồi bỏ kê mên tổ chẳng chứ bạp nơi sống đấy cô miến chứ bạp nơi sống không ai dương có miến sợ tầm mên tổ à lúi à cho ọt lọt nắng sợ miến á chẳng bà này là nắng mên tầm lưu đắng tụt từ tua sal bàn miên này miên ro ngay tăng pì du lông nam mà hời mẹ đấy nhớ chân ban đây là cây ban mà nút sai sắp hiện rồi bà thấy nè
nó nhôm đó cho bạc nè rừng của bồn này vào đây kì này mày đài còn mình được khía nông bồn kế vào đây kì bà bồn bàn thế ta kì vào đắng cục mày đấy nhôm nè anh đang sợ mình chứ bạc đài nông kế nhận nhôm hàm khoát được bọt đài mình mà chả không cửa mà xa hay là mình mà chả không cửa mà xa hơi từ ba từ bò từ sai cục từ bật phật các bạn cứ ngày cõi bà ở đây nâng bà đắng rước bộ bồn nâng bà đắng cục đài mẹ đấy nhớ chẳng hạn nâng miền dù vậy nông chẳng là nâng mà đúc học sắp phía rồi bà đấy đó là mụ xa bao cả bà này à có họ này bao bẩn lòng đấy có chứ bà bật tê kì miền đài à rương bao cái rương bẩn lòng à rương của họ à rương lẹ bút à rương kênh của vanh tam online ấy tầng ơn ý sắp tầm miền chứ bà kế hàm khoa thầy và tê nát cả đôi và tê nát đây chẳng ní mình men quạt mình đăng nát quạt quạt tự tui vô hay nâng chẳng quạt mình đốt bạch sắp phía đôi à mẹ nói nhôm đó nè tì phẻ mê sổ đà cứ phật sổ đà lại khá nợ phật sổ đà ní lộ có rộp đang bị cường nhiên tiệt nhôm ná cường nhiên có chặt chôn nó không sổ đà chẳng cường nhiên ní có bị phục lốt có kê bạch chăng đầy xong bay lộp đưa tới tê Philippines làm thuê này dụ rạch một trái cứ bánh trao ra mà đó ngày muốn khởi bộ rồi mình kịp sái tăng vì căn năm nay chia này dụ rạch một trái máu cứ thả bộ nè chuồn cường nhiên nâng cứ slap ó chiên bì mơ nè ai còn là bánh á nhìn nhau lắp trao là mỏng và đây dương mến bánh này con thở cho bạn chẳng tế bánh tay còn thả cường nhiên tay mến tại Philippines đấy cực lấy cứ ở tầm miền cường nhiên chạp bán là nó sẽ tới tổ được nè mẹ nói nhau nó chẳng chẳng so bằng chuyện thả sát lộp từng lái cái do sát phẩm nó đang tăng vì bê na mò tì mẹ nói nhau dù ai nó chẳng bà này đã kê mà nó cục mà rồi phía rồi dù là ai nè biết na nà dương đó anh hạt xong sát lê anh chưa la lư sát hay sát mà đu vô rồi ngày đấy nằm được chưa mẹ nói nhau cái này nè mồm tao xong ra ơ à thế con mà bố anh nói nhẹ nhàng nè tao muốn thế sao không cả tao này tam bất khôn này nó cho sao là ngày bữa đấy dương hạt đằng còn là mũi đắng việc bàn cổ sờ chiêm bờ ó mũi mình đắng việc hạt bàn tới chiêm bờ chiêm cổ sờ lấy thế mũi để đắng nó sờ bài chết anh không bằng vị trả tam ông sẽ khá bao rồi bao sờ thấy nhận không mũi tiếp đây mình đắng đã ham mình thơ đời xa cho bạp kỳ bệnh nhạt mòn chân tham mình thơ thường chân tế dương thơ tam cho bạp kỳ chân mẹn bà này đã à chân nói nâng bàn bốn này nè à tế đời xa kỳ bộ khom là cho bạp kỳ hàm khoản thế nhận nhau tại dương đi cho bạp kỳ hàm khoản phong dương đăng đại à nâng chia cổ sáu khăn ông cao vi trả xa mà tiền đăng hài chân bọn đại dương đăng nâng cư với bàn chia chùm này bọn cổ sáu mẹ đấy nhớ nhớ dù là chân là na cái đó có ban mà rồi thì rồi đây mà nô nô cục lệ hai tay bà đăng khuôn ai nhỉ chập vì ngày đăng ta nhôm nhôm sẽ đập lư nè na cái đó đăng khuôn ai nhỉ bà phật sa tế sai khương sự văn tế ban mà nô tay bảy sập thì rồi thì nà nhôm đó nà nhôm đó bận đâu bao cả lắm cái tiết ban tay mà nô học sập thì rồi thì hay là cắt cắt mà hốt đó phải không nó cắt cho hốt mà rồi hốt đó ở linh ở cục lẽ cả nạn chía mà nục thì nó nhôm đó chẳng bởi chọn ở tư chìa mà nục là ở mẹ xa là phải không thế nhôm mà nục pinh mà cục lẽ mà nục ăn miên khoa lẽ nam vui cục mà rơi phía rơi nên mà nục mà nó nhôm đó rứa kì hai thả thô rồi bỏ mà nục rứa hai thả mà nục sẽ thô mà nục sẽ thô cái hai ta thô là bỏ mà nụ trâu để miễn, miễn phải ám nặng. Tì mối, mê tà. Tì bí, sở mà chỉ vẹ. Tì bấy, sở tì ra sàn tỏ xạ. Tì buôn sạch chắc, tì phải ám tầm mẹ. À bỏ mà tè, chẳng chọn. Mê tà, kết tớ ca, nất ca, số, ca rộp an, ca sẵn đó. Bỏ bần ấy, ca, nất, mình chẳng nhộ. Hay là nất, nất là số, mê tà mình. Mình khơi sát mình thử xâm lạp này ná à, nát sát chẳng với bong bồn và cá chỉ mới đằng bàn nà mẹ nế nhau đó bong bồn và cá đấy
bà ca đấy, bà ca tờ smile chi vẽ chỉnh châm chỉ vật smile small trong chỉnh châm chỉ vật mình lui mình lẹ mình liếm chẳng phải thấy bao ôn bà ca chỉ môi ạ tình yêu tiên ni ông bà sá mẹ đấy nhóm nào sự tia là san tao sát sẩn đo phe để dễ nằm ở đây vào bốn rồi bao nẹt để tây chẳng phải cu cho môi anh cam mế bao ôn bà ca đại mẹ đấy nhé nhóm nên mẹ nào đó là bê sạch chắc thơ bao mình ưu tí bốn sạch chắc bịa bật tiền tròn chẳng phải mẹ cu cho môi nắng mụ xa mình có họ mình phụ phơ chẳng bao ôn cái bà ca đại mẹ đấy nhóm tẹ mẹ ở rưỡi áp bà mà tẹ tẹt mẹ tu miết áp bẩm mát tẹt ní mần bẩm mát, cá na mần bẩm mát mà đứa mần thuê bà hai tê, cá na mần thuê bà hai, việc thử cho môi nắng, sổ ra để dương mần phật, cá na mần sờ vắng cứ mần thuê bà hai, mần úp sờ vắng thuê bà hai, cột cái lại, mẹ đấy nhôm đó, chấm bom bồn khi nào biết phải ăn nắng, chấm mần úp sờ thô hay năng sờ phải ăn nắng, việc thử miên đằng ngọc khi nào, chấm mần úp sờ thô thời tầm miên thô phải ăn nắng, xong sờ phải ăn thời tầm miên sờ kha bát phải ăn nắng, chấm sờ kha bát phải ăn ní cục lẹ cái nại chiều mà nốt mà nốt sợ thó cái mau chiều mà nốt thở miên thô ba mà nốt phải ăn nắng cục mà rồi phải rồi đôi khi này hốt tơ ná có hạt hối pí sợ phải ăn nắng đài nó nhôm đó tai còn là dương viêm sợ đăng đăng thản đăng tạm phân tâm mà nước miên rồi ngay tại cái bộ vô sông sát khai mà chân thử tầm miên sợ tầm ốc nít cứ sợ phải ăn nắng chẳng bách bị phục lộ nắng thử tầm miên sợ tầm ốc nít nắng ai bà ốc miên sợ nắng cục nít tế thì phục lộ nắng ốc sọc nít tế nãy nhôm nào ưu ti ho tha mình miên pan nè nơi che sầm lấp nơi che cặp khnề đồ mình đồ mao hồ ấy ban sọc khnề ăn miên ấy mẹ nãy nhôm nào nị hồ ban mao nó cặp vô từ sầm lấp vô từ nị cặp khnề anh chín nè anh anh khang anh chín nè từ cái nhé rồi còn đó là lui chọt lan nếp phẳng ôm ấy có ban chẳng bị phục lố cái thời ca để xa sờ phải ẩm nằng thấy không chứ bác có cái tay tại ao đầm lái từ lỡ sở phẩm năng đôi khi tay mình men kỳ chúa là sở phẩm chúa là chế bạc bỏ kế chẳng ban đang đặt đó là năng chỉ chế bạc tam bất bậc cơ đời đó là chia tầm lái rồi bỏ sở phẩm mẹ nói nhẹ nhõm sớm ăn mồ tần nề đang ngày đôi ngạp chờ nè ngày này và miên nè xua thà nhom cái ná tu xua lùm chả ba sở phẩm hơi đầy dương, bà bồn dương, ngày sớ dương kênh chỉ mùi khí nét đại sơ được ở đây cho xua ra hàng mấy nhóm nên xua không nông Facebook ấy nhóm nhá ngài vợ nâng có lo đây, xua chứ có lo đây ạc bánh hà đây, ạc đại chế nhóm sơ là phải ấm á, nhìn nhóm ạc đại chế vợ ạc đại chế bố chia được bỏ dương mẹn bỏ kê nè mẹn ấy, nhìn nhóm nhìn mẹn tên á rồi bỏ dương á, mẹ bỏ kê đấy nè anh đi sao phải ăn cam mấy ham đó rồi bỏ dương đã ha rồi bỏ kê đã nghĩa rồi cho lọt lần đi đó nè, ham đó rồi bỏ kê đã rồi bỏ dương chỉ cầm sân dương miên ham mày nè, mẹ nói nhổ tại bỏ sao còn bấy ạch bàn đấy nè nhổ ít mạnh cho đặt tăng ít mạnh cho tì vào sẵn dục môi ngày môi ạp đâm trở đi dạ nâng á cứ từ ham đại khát tiếng à là bỏ kế tiếng à là bỏ dương chẳng nó mong từ vô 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 chẳng sao mạng nó mô tình đi vô là đang cho chẳng thường ngày đi riêng là vơi nhìn nhóm riêng là vơi má mấy tết má tê đò mong bị nọp vô bà nữa chẳng nhìn nhóm riêng là vơi đó bạn đang cho nhóm nè là ngày vào xong bàn xịt đầy sọc chùm ra cực rộng cực này xong mạng nó mô tình đi yang kênh chỉ cố sẽ là cam mang cả ta bằng kề ri giám mẹ mẹ cai dễ nè vi ai cha mẹ nè sa ti ta se sa ta sa nhị na a ta ye cha sa ta sa nhị na ca tăng po nha pa lang mai hang sa pe phe ki phe van to te ye tăng ca tăng so vi ti tăng te
năng cha ta thân na chia non tơ tê via quan thoa này về tề dung sa pê lô cam ye sa ta chi văn ta ha ra hê tô ca mà nơi nhang cô sa lăng sa pê tô mẹ mẹ chê ta sa tê a nam mô tê ni sôm a nam mô tê ni ri kệ ri yan nà ma sa ca thoai bong cung nay khyom đạo pra đam miên pra phía ang no pra ang chia pra arahan đạo pra sa trung tra đăng nay nhay ya tho chẳng puong đạo y pra pay ad miên kru a cha na pra đa ព្រះអង្គឡើយសូមនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃបត្រៃរតដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសោបសោបកាលទាំងពួងសូមនមស្ការចំពោះព្រះអង្គគ្រូបច្ចាកាធិការវត្តឥសានមានជ័យដែលមានព្រះវត្តមានវិលីគ្រានេះសូមនមស្ការចំពោះ ព្រះអង្គគ្រូបច្ចាកាធិការវត្តធំពុទ្ធរង្សីហើយដែលមិនទាន់បាននិមន្តមកដល់នមស្ការចំពោះប្រគុណម្ចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលបានស្ដាប់ទស្សនាវិលីគ្រានេះដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងខ្ពង់ខ្ពស់ពីខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពសូមចម្រើនពរចំពោះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទជាពិសេសគឺអិសរាធិបតី សម័យដើមទៀនប្រធានផ្ដើមបុណ្យរួមជាមួយនឹងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលជាញាតិមិត្តព្រះធម៌របស់ញោមឧបាសកអែមវណ្ណនិងញោមឧបាសិកាដុំវឿនដែលកូនចៅទាំងអស់របស់ញោមបានស្រុះស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទប្ររព្ធធ្វើពិធីបុណ្យ ហើយបុណ្យនេះណាបុណ្យបច្ច័យ4បាទហ្នឹងហើយបុណ្យបច្ច័យ4ជូនចំពោះណែញោមឧបាសកអែមវណ្ណនិងញោមឧបាសិកាដុំវឿនដែលប្រពុតធ្វើនៅថ្ងៃសៅរ៍8កើតខែមករាឆ្នាំចសម្រិតស័កពុទ្ធសករាជ2562ត្រូវនៅថ្ងៃទី15ខែធ្នូឆ្នាំ2018 ឥឡូវវេលាព្រឹកនេះគឺកម្មវិធីចម្រើនព្រះបរិត្តក៏យើងនឹងប្រព្រឹត្តទៅនៅពេលក្រោយចប់ពធទេសនាវេចង្ហាន់ប្រគេនប្រសងអីគឺចប់ពធទេសនាឥឡូវនេះគឺស្ដាប់ពធទេសនាសិនរយៈពេលខ្លីបើមិនវែងទេប៉ុន្តែជាធម្មទានខ្លះៗដោយ យើងទាំងអស់គ្នាជាពុទ្ធបរិស័ទជាពិសេសគឺញាតិមិត្តពធទាំងអស់របស់ញោមអែមវ៉ាន់ក៏ដូចជាញោមដំវឿនគឺយើងទាំងអស់គ្នាបានអញ្ជើញមកក្នុងគេហដ្ឋានរបស់គាត់ប្ររព្ធពិធីបុណ្យនេះហើយមួយទៀតម្នាក់ម្នាក់គឺសិតតែដឹងអំពីអាការៈរោគរបស់ញោមវ៉ាន់ទៀតបើដឹងទាំងអស់គ្នាហើយនាំគ្នានិយាយថាអញ្ចេះថាអញ្ចោះ ណែហើយដល់ពេទ្យមិនទាន់ថាអីទេពេទ្យមិនទាន់ថាទេប៉ុន្តែយើងថាអញ្ចេះថាអញ្ចោះហ្នឹងហើយពេទ្យគឺមិនទាន់ពិចារណាចាំមើលតិចទៀតសិនបើប៉ុន្តែអាត្មាមិនខ្វល់ថារឿងជំងឺហ្នឹងអញ្ចេះជំងឺហ្នឹងអញ្ចោះថាត្រូវជំងឺនេះមិនអាចព្យាបាលបានជំងឺនេះនៅអាយុប៉ុណ្ណេះនៅអាយុប៉ុណ្ណោះអាត្មាអត់សូវខ្វល់ទេព្រោះរឿងជីវិតមនុស្ស គឺសំខាន់កើតមកត្រូវតែស្លាប់ហ្មងមនុស្សយើងមិនថាអញ្ចឹងហ៎ញាតិញោមកើតមកគឺត្រូវស្លាប់ហ្មងអត់មានទេអេអានេះជំងឺមហារីកព្យាបាលជាដឹងឲ្យស្លាប់អត់ទេឥឡានបុកក៏អត់ព្យាបាលជាដែរងាប់ដូចគ្នានៅស្រុកយើងយើងអត់ចាំបាច់ត្រូវតជំងឺនេះបានត្រូវស្លាប់អត់ទេអ្វីដែលសំខាន់មនុស្សម្នាក់ម្នាក់កើតមកគឺនាំយកមកនៅអំពើបាបនិងអំពើបុណ្យមកជាមួយ មិនថាអញ្ចឹងហ្នឹងញាតិញោមយើងដឹងទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងហ្នឹងហើយដោយពុទ្ធដីកាព្រះអង្គសម្ដែងថា
sape satta mare sante mare nantang he chi vi tang ya tha kamang kame sante ponya pa pa plu pa kia ni re yang pa pa kam mon ta ponya kam ma cha so ka tang nhé sat teng lai tien tai nang slap krup krup khnia pro tha ayu chi vet roba sat teng lai nang mien se kdai slap neu khang chong khang mok krup pran yang tiet sat teng lai bề để sập hay là mé can gió phật bón phật bát từ mùi sát na thường ó từ can sục cái tịt phốp hãy từ bờ sát na thường vừa có đó rồi mé từ can tu cái tịt phốp tasma kariya năng đây chỉ giáng sam bảy cang po nhà ni pa ra lo cas mang vật tật than hót tệ pa nệ năng pro hại được cho nó sa thụ chun nẹ miến bẩm nóng trong ban sẽ cái đây sóc đỏ khuôn hãy nhớ nhớ cua bị nháp thơ ẩm pơ là ó rư ẩm pơ bon đai chỉ quân nóm ái bàn chỉ tì pân phẩm nét từ càn lô khẳng mục bố thà bò nhà ní bà rà lô cà smắng bà tà thà nón tệ bà nị năng bon tầng lai rà mến tay chỉ tì pân phẩm nét rà bó sạch tầng lai từ càn lô khẳng mục nhìn nè ốm dô lê bà nắng dô lê bài tế hẹ cái nhé ta bà nắng dô lạ phơ chúng ta nên sát từng lái tiên tay là sát bia từ sát đi từng ốc nia na nhổm, từng sát ọt trứng, từng sát trứng pì, từng sát trứng buôn, từng sát trứng rọp ọt ọt, từng sát sạp sát ho sát hơ sát lún, chúng sát nâng tiên tay là sạp, cướp nia, thấy nhé nhìn nhổm, hãy sát nâng miên dịch đây sạp nơi hàng mục từng ốc nia, nhổm từng ốc đằng cuối nâng miên dịch đây sạp nơi hàng mục từng ốc nia na nhổm. Hay nó khné mẹ mẹ ú nật tờ ván nó mấy tờ chư chăng nưng ấy nè để lư mọt để sma thlop lư quan nhây nưng chăng mèn tại ñom ván nê ñom tằng ơ nưng sật tại miên sực đai slap nơ khang mục tằng ơ khné na ñom tơ à lơ ba sân chi a nưng sma tha ba sân na ba sân đây tha chưng ư bơ ñom quan chăng mèn ví tí ho pa nê à lơ ni chật chieng a chật đai ñom chật chieng a chặt chiên à mẹ khla ăn men chữ ngư năng phong hủ hót bàn đò chặt phong nhà nhôm mình mơ ta Facebook ấy tầng ngóc nè bị sọc mai dương ấy slap khla pi nè khla bay nè nè chỉ một tô slap ruột nạ trả ra cho họ khla tiết và man ngay đi khơi nhà à đây bánh bột bún hay bánh khuôn ai nhú đôi giờ hai khu khơi rất là slap tầng ngóc nè hay năng ăn men đò chặt đấy hay nè khai tiết mình chăm bạch toàn là cướp nợ ấy thế slap mỏ và đó pe slap slap mỏ tam bết xí cái đây slap bao mà nú nơi khẳng mốc tầng ọt nia na nhổm nhìn nhổm hay đơn chân nói dương chăm đâu mình em đây vô một tô nông khuôn là nát tờ ván na tờ ván ăn là nát khuôn ai phong mẹ nè nhìn nhổm tờ pe khai nát tờ ván tờ môn tờ ván hay đó tập bán lên dương non đi à nát pet kim toàn thai ấy bỏ chạy đón pet thai ở chữ ấy vắng bồ bờ đó tập bán đâu đó cao chiêng bạt nè nát tập bán tới cháu tập bán ở anh đang pe khai dương cầm vô đặng nè nát hình trên cho tam bất dương mơ khuôn ai sân chân bồ tát sa sơn á bỏ ông sầm đai chân á nhớ nhớ bị cha là na từ lỡ khuôn ai chỉ mùl bị cha na từ lỡ khuôn ai chỉ mùl đây mà đây cái hai ta chỉ mùl nè nhìn nhôm à, toàn một máu của một máu như này nè đây mà đây cái hai thai chỉ mùl và chỉ mùl mơ sạ ô đã lo mùl lẹ chỉ rứ cul chân đứa trâu kết khuôn ai chia đầm bông sần nó không cạnh bà để bát rồi bó bộ bột sạ sàn đi mơ khuôn ai chia đầm bông sần chạm dưới kết làm pi chấm lách rồi bó nẹ đặt tẩy phải là kết khôn ai chia từ bốn nó cứ từng óc khnề nâng sát tai bên sẽ đầy sập nơi khẳng mục từng óc khnề lưu ấy nhìn nhổm nâng ăn thật phê chê chẳng rồi vị này tí rồi cả nã rồi pê rồi ngay để phơ ở vây cả đói kết tha mà anh nâng vịn đi nó không ngay khẳng mục chẳng bà dương kết là khôn ai nâng vịn đi nó không ngay khẳng mục mà nú và có chỉ rốt rồi pơ là o bàn khla bà dương phê kết là khôn ai kết là về hướng kế ấy kế đặt quạt na quạt chư trên cho à đang về chỉ riêng thầm ở đa tê mà nô na cả đói tay tay cạn máu cứ tơi tơi sập đòi hại ni để hại nô
thoải nạn giấy tu sắc nữ nạn giấy micro rồi còn nè tesla rồi nhôm nè cho tu sắc nhôm nè lên Facebook ấy từng học nên nó bây giờ còn lên ngày nắng sẽ sai lắng bạt hụ quạt bạt đằng tây nè nắng lư đầm đằng đằng quạt sập bạt ấy chừng tây giấy micro chứ có mình đang ta ngày nào mới sập đời xa à micro nó bị chọt phơi nó chọt món ngọt của ta bạn à nhiệt nhôm để miền bay chật sập học sập ấy từng học nên nó bây giờ trời sập để hại này hại nô à vậy cả đói để dương cả máu trời tái vì nè từ vĩnh chỉ thọ mà đà đối má lớn ẩm pi bộ phật cá bỏ ăn sầm đai bánh mình chân vấn tài tình tâm đồng môn đồng bay từ vĩnh chỉ thọ mà đà nè đại má là sát thưa lõ ban tới sô cơ tế thưa các đạo ban là tu cơ tế pro hai được cho nó xa thụ chân nè miền bẩm nón cho ban sực đầy sóc đỏ luôn xa thụ chân nâng tầng o khnê na nhổm bởi cho ban sực đầy sóc đỏ luôn cua bình nhập bình nhá phơm bơ bón đai chỉ côn đai là prai tầng lái lô rọp á lô sở xa miên bè xa má xa một phút chỉ đàm đại phóng cao phóng sở xa chung phố xa thử chôn nát để thơ ẩm bơ lõ chia cổ sở khả nhé nhận không bố thà bình nhà ní tạ ra lo cà xa măng bà tà thà nón tệ bà nè năng bón tầng lái tay chỉ tì phân phẩm nè rồi bắt sạch tầng lái tới lô khẳng mục tiệt và rạ lô khẳng mục tiệt chân miên tại bồn à lỡ ở vậy đây nớ cứ dương toàn ọc niêm toàn tân nà nà bà chọn bán xa thì chôn nó cua bị nhập à lỡ đôi côn bà nhôm văn côn côn toàn ọc niêm nó bà đặt ế chọn bán thơ ẩm pơ lo chửi môi lô bộ bán đó cua bị nhập tiền là bị nhập nó bỏ đa tươn mến tâm một đa tươn nhôm văn nó đa tươn nó cua bị nhập bị nhá thơ ẩm pơ lo đây chỉ côn bị nhập à vậy đây là ó cua thưa thưa hời công trăm ngày nay ngày nọ men men bà này đã ta côn chào qua đây tầng ó nên nó à bơ là ó cua thưa thưa hời bịa bị rúa cua này dây à hời ẩm bơ cổ sao cua nâng ba để bát à hời nọ cai bị ca na để xong rôm cua thưa thưa hời cái này lố ngày sai rước khăn sai rước nam cái đó đọc nam phê nam tiết dưa ngọt bàn phơ đặt nia nè nhôm nó mềm mẹ nhẹ nhôm mà nè này cái này lô vợ bàn phơ đặt nia chân bờ phơ ấy phơ hai pru bộ bồ đề cá bằng nè sầm đai trọng năng bảy nhá phơ ẩm phơ lõ đai chỉ côn đai nè đai từng lái tay sửa sao mới bộ bồ đề đai cả nhé nhẹ nhôm năng là lời năng bàn làm nên phơ ẩm phơ lõ chỉ bị xét con trai bò nhôm ván còn đôi chì con trai bò nhôm vướn đại miên sẽ thi chơi đẹp là vừa không ngày nấy chun lô của phục hay lô của phục năng trang đây công tọa slot anh chơi anh chơi cho chừng ngứa từ nơi yếu về phần đây đó là pel chặt năng vào ọt bàn sờ láng chặt năng vào chè vào bạn thêm rồi cắt yu yu tới thở hú bàn đọt cho nam tiết cắt ở lính cắt nó men chừng ngư này cắt cắt luôn này nhà chừng ngư phải chặt đấy nhìn nhộng nhìn ông đại lưỡi bị chặt ra chờ biềm tục chạp bụng mà nó biềm tục chạp ngọt vậy năng à năng à biềm tục cứ chạp vậy cho nó chừng ngư khai một xong rồi mỗi à phải chặt tiệt đấy chẳng còn khoa chờ ra nhộng chặt ta hơi má vậy khuôn anh ở trống á bờ thay ruột bàn đó dụ chặt o ngọt vậy nè mẹ đấy nhộng ta hay đại kia đấy ngà thà chọn bàn là dụ to mà rồi được cầu sập ấy trăng tam thô tis na thoa che thắng mà cầu sập chiên điện ngọt chạy đón ngọt thơm mà giúp bệnh đấy nó vui ọt đằng bệnh đấy bởi ban thơm chết o ngọt đó mẹ nó bệnh tiếng nghe nhổ à tiếng này hãy bây giờ cho đi cô này cho bây giờ này đi cô đây ngọt thơm mà giúp xài hạ ấy ọt sẽ đài miễn ấy thơm sẽ đài sấy vào ọt mẹ này nhổ miễn nà miễn sẽ đài ấy côn này vô hay nhiệt nhóm nên chớn vô mà ráo và thà nết lô khắng vô mà ráo tao mà nam khỏi sai hơ hơ lịch lô năng bát nó nhôm đó nè nè nó vô mà ráo đôi cà bồ côn na bè nó đam xe nụ sai tiêu một cột nô mà nè yum trên cho à lỡ miền na sai hơ hơ hay thà bà sơn đi ngóp có ớt sẽ đài pro chuôn cả cái đá ping internet tông ngon cho cái này na có chơi chuôn cả cái đá đá lồi na còn ba chuyện nhổm ván cho nhổm ván là chơi thế tớ chơi chơi nhổm vừa đấy nó Facebook quá vâng chẳng bao nhiêu đâu
chẳng cua thưa hai rương ảnh dụ ngọt bà man ảnh dụ man công khoa mẹ đấy nhé nhóm xong khăn đó anh nơi tầng hai ông đọa trên chốt anh thử bồn hài mẹ đấy nhóm anh nơi tầng hai ông đọa trên chốt dây vừa rùa hài đã khăn nè chữ ông bơ lo đã khăn nè chê có mà anh nơi tầng hai ông đọa trên chốt dây đã khăn nè vô ạch bà giáo chứ rương ảnh cọn trên chê ôi an trên chốt vì ạch mên bà giáo mên khlâm xa xùm hẹp chỉ vết bà đáp bà chỉ vết nâng vên n từng hai ông đó bán ông phơ lo nó phơ bán phơ từ nè nhớ không phơ hai có bao đó phê sài na cả quạt nở rùa đâm chân dây bịa tha xong tô quạt ở hai cái tình dây được giấy hoa bạc đấy mẹ nói nhổm pha sa tê na mai đã mai clean the law của cô à cả mai nở rùa mình phơ ao đi to là phê mai slap bắt chặt phần đám vô à sờ lo của cô mà cái lộ xuống là thay vô mà cái lộ nực màu máy tìm bàn vô mà cái lộ của máy cho chết sờ lo của cô thơm mà đã bàn thơm lộ còn bàn đòn máy đi ủa và cái lộ lộ thàn đấy của cô đang lộ màu máy em đăng đi mẹ đấy nhổm nhổm chưa ạ chờ lâu mà không máy cho chết của cô thơ hái còn toàn sạp từ nát thơ hái đó chạm đỏ sạp chạm đỏ mà bộ lại sẽ đài nè sẽ đài nè sẽ đài nè hình toàn prapi sông tô nhóm toàn mà prapi sông tô chúng môi mà đai ở bốc phá là quạt sạp bạc chứ chăm đó là bê quạt sạp hay nâu rừng chứ càng ngay nó khuyên mà có mát tô nó bán đi kê xe mà nó có mát tô cô lâu nâng mẹ nế nhóm nhìn ông xoá cô lâu đây nhóm từ sông tô cô lâu hai anh sông tô cô nà anh cặp với anh mau bị bây thế á cô lâu với ọt lưu mọt đi tại bà mà nụ nâu đó thôi ai bàn à lấy đôi nhóm nơi hùa chắc ngại con côn thơ ạ thơ ấy bàn thơ là o bàn trong thơ anh cung trong thơ ấy bàn có bố chìa bà rồi bó côn bó côn xa đầy chìa bà nẹ nôm ấy côn bó côn xa đầy xua nớ bị phục lục này mẹ nế nhớ đâu nhớ không xua bị phục lục này bọt mai ớt ớt xua lên nè thơ mà xua ô xử lý cái đấy xua sốc không ai xua sốc nào cái đó bọt mai thơ mà mày xua bố mai ớt mà ớt mà nế nôm ớt mà khơi bị phục lục năng nhiệt nhôm đang học nên chẳng này bởi công tập mai hình ấy nó mà dưỡng trên màu khoa bị phục lục đi còn mấy mình đang mục nhôm nhôm mục ở mạch phong nhôm đi mục chẳng đi nhôm mục chẳng đâu chẳng nè để ai dưỡng khoa bị phục lục đi cứ mai dưỡng hay là ở dưỡng chẳng bằng còn đâu hú thưa đó thưa hơi tới công trăm đó ngày này ngày nó đó là pê slap bát mô của ma tôi chỉ ăn mà cao chỉ ăn mà cao nữa đã hú thôi trẻ đây ở rộng mơn là đồng ấy ấy đã ở cô lộ mẹ thật mà thầm bán tế về bán bố dương của rốt tại bờ bờ khá thơ tầng nơi rốt hay thơ tầng sạp lò mòn tại đó là nè khá à nơi rốt không khóa tờ sạp rằng thơ trẻ đầy ở rộp rộp mơ nở la à nơi rốt hát khóa quạt bán bởi dõi anh một mình mẹn mẹn nhộm mẹn ấy thơ này mình ấy bà sẽ đá với sưu rô hay bố màu người bởi nhắc tê ở sưu rô chẳng ạ bộ tè ở sưu hay còn khoa anh đặt tập văn anh cô na quạt ca chứ anh đặt dù ngọc luôn này bắt anh mà ăn khoa thì anh đặt quạt đấy bố ơi thọ bùa ấy bật từ vót từ từ nhau rồi rục này rục nô tiền này tiền nô hồi dân cắt mau trên cho sập cục thơ này tây nam đây mà cô đó xong sơ xong ấy thơ bọn đây tam bất ở đặt nhiều ván đây bọn nhiều ván miến này anh đặt đặt nè để thả ở đây bàn thử bồn đã anh đặt đặt chân thế pro ulti ho ta bờ sân như nhôm văn bài thề rụp liền cài mùi nà tới bồn nhôm văn mì nè thường bờ lõ chân nè để thả ở đây bàn thử bồn nốt cho bờ sạp tới ở miền bồn phong nè nè để thả nó bàn dạp vậy mẹ nè nhôm nhôm chân mẹ nè ní chìa bàn hà nè nhôm nè chân cua bảy nhà thơm bờ ló rứt thơm bờ bồn đại chỉ côn cứ nè prai tầng lái tại rập án miền bảy sa ma sam phật chỉ đám tại sơ sai ruột thả bồn tầng lái rầm mến chỉ ti păng bổm nè rập bát sát tầng lái nong lô khẳng mộc bảy nhà nít pa rô cát sơn vật tài nói tệ pa này nè bồn chỉ ti păng dướng nam dướng từ lô khẳng mộc mẹ nói vậy đâu nơi ruột đây dướng một bồn dướng côn chào dướng chui dướng păng dướng dướng păng quạt sắp tới mình quạt bằng bàn tiệt tế à lâu nít nhung ván đâu miền nhung vướn đâu miền nhung ván pê đã bận to đầm na từ mục tiết nhung ván đây nhung vướn co mình ai chun đầm na từ tiệt tế nó nhung nó cứ đầm na tới ta mình này ai thấy nhớ nhớ điều chắc ba đầm na tới ta mình này ai
bốn chế tì bằng dương ngon dương thôi đồng ná tư lúc khẳng múc bằng to đợt tiệt lửa anh nhớ đâu chẳng nẹ đẹp chút đồng ná dương cứ bốn bằng to tiệt tại đâu bên đi bởi mình chỉ vượt luôn nữa anh nhớ đạc này thôi ông bơ lo đạc này thôi sạch đầy lo đạc này về đó toàn chỉ vượt bằng toàn tờ nà nè nhớ đâu ná chẳng xong nhiệt nhớ đồng ná rịa rịa xà tô nơi ở giúp để miên sọt ngày nè hai nàng thơ ông bơ lo chia phải trăm rô ngày tỏ tư xong nàng nằm mô tình đi cho bài của nghị ngày sơ chẳng sẽ đạp vua tiết và nàng cho nàng một nàng chọc xong khăn tay ở phê tô còn chạc cổ bọng nhiệt nhôm tầng ơ cái lô mình trên đời lưu lúc vạc khá tay xong chun bọn của sơ nè đó nhôm văn gọi đôi chìa nhôm vườn và ai nhôm nhôm tầng ơ xong bàn sọc xong bàn cổ bọng cổ bọng xong bàn nằm mô tình đi ai giang sang cái phê nè xong bà ta thơ đế xin á chọc xong khai bọn nè ê văng